الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن أحبه. أما بعد، فيا عباد الله، قدموا أعمالكم لدار الآخرة تجدوا عندها فوزا ونجاة. Yang mulia gurée geutanyoe bersama, Abu Haji Faisal Ali. Abu adalah Ketua MPU Aceh dan juga Ketua NU Aceh, yang alhamdulillah, malam yang berbahagia nyoe, ditakdir oleh Allah tanpa taundang, Allah ka memberikan suatu kehormatan kepada geutanyoe mandum bahwa bak malam nyoe Abu ka neubi kesempatan oleh Allah untuk menyampaikan ilmu, sebagaimana biasa geutanyoe tiep-tiep malam Hameh. Nyoe pengajian nyoe ka leubeh 10 thon Abu ka berjalan atra ayah awai. Dikala ayah ka berhalangan, lôn gantoe sehingga ka trok bak uroe nyoe. Dan pengajian nyoe tiep-tiep malam Kamis. Kitab nyang beuet Muraqi Ubudiyah dan kitab Aqidatun Najin. Alhamdulillah, malam yang berbahagia nyoe, nyoe pengajian meunyoe biasa geutanyoe 'et poh 8 ka tapiôh, malam nyoe juga materi yang akan sampaikan sampai poh 8, óh nyan eunteuk na tanya jawab yang menyangkut dengan masalah agama, hana meucih tentang masalah materi yang sampaikan malam nyoe. Dan malam nyoe mantong menyangkut dengan masalah hifdzul lisan, bahaya-bahaya lidah. Nyoe ka itamong malam bab pembahagian yang ke-8 tentang bahaya lidah. Jadi, inoe mantong pembukaan, dan malam nyoe alhamdulillah, Bapak Camat pih berhadir bak teumpat yang berbahagia nyoe, dan eunteuk setelah pengajian baru geutanyoe lakukan salat Isya bersama. Tapi nyoe begitu itamong watée Isya oleh muazin langsung azan. Geutanyoe taduek lagée biasa, selesai azan lanjutkan pengajian, eunteuk lheueh pengajian baru ta iqamah, talakukan salat Isya bersama. Inoe mantong pembukaan daripada ulôn tuan, mudah-mudahan bermanfaat. Serahkan kepada Abu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatan wa salam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman walhiqna bis salihin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din waj'alna min ibadikal amilin. As-saminu wa huwa tamamu ma yutlabu hifdzul lisan minhu, al-mizahu was-sakhriyatu wal istihza'u bin nasi, wal muradu bil mizahi huna al-hazlul mazmumu, wa ma'na sakhriyati al-istihanatu was-tahqiru, wat tanbihu 'alal uyubi wan naqaisi 'ala wajhil yuzhaku minhu. Wa qad yakunu zalika bi muhakati bil fi'li wal qawli, wa qad yakunu bil isyarati wal ima'i. Wa iza kana bi hadratil mustahza'i bihi lam yusammi zalika ghibatan, wa fihi ma'na ghibati. Fahfadz lisanaka minhu al mazkuri minal mizahi wa ma ba'dahu fil jiddi bi kasril jimi wal hazli, fa innahu ail mazkur yuriku ma'al wajhi wa yusqitul mahabata al ijlala wal mukhafata. Para jamaah yang dirahmati Allah, Yang kedelapan dari hal yang geutuntut bak geutanyoe untuk menjadi manusia yang lebih baik, yaitu na lapan boh nyang ka lheueh geupeugah, tujoh nyang malam nyoe, yaitu nyang kedelapan. Dari awal sampai kedelapan nyang geusampaikan nyoe, nyoe banmandum adalah pembelajaran-pembelajaran untuk geutanyoe apabila taamalkan dari satu sampai delapan nyoe, lôn kira donya nyoe cukup gét. Kehidupan geutanyoe cukup sempurna geubri lé Allah, hana peue le that. Lapan boh nyang ka lheueh geupeugah nyoe taamalkan, sang ka gét udeb geutanyoe. Nyang keulapan malam nyoe, wa huwa tamamu ma yutlabu hifdzul lisan minhu. Yaitu nyang keudelapan, kesempurnaan perilaku nyang geutuntutkan untuk tapeulihara lisan daripada perilaku nyan. Di nyoe nyang terakhir daripada hal-hal yang terkait dengan babah geutanyoe. Peue teuma nyang keulapan? Nyang pertama, geuyue jaga lidah geutanyoe daripada al-mizah, was-sakhriyah, wal istihza'u bin nas. Peue makna al-mizah? Wal muradu bil mizah huna hazlul mazmum. Dan bermula maksud dengan mizah di sinoe, yaitu nyoe bahasa geutanyoe ungkapan nyang dicelakan, bahasa nyang hana gét. Tercela ungkapan geutanyoe, perkataan geutanyoe nyang membuat saudara geutanyoe tersakiti. Bahasa-bahasa sindiran itu jangan. Geutanyoe ureuëng nyang Islam, umat Muhammad, bék na bahasa geutanyoe, ungkapan geutanyoe nyang membuat saudara geutanyoe nyang laén tersindirkan. Nyang geuyue jaga bak lidah geutanyoe. Bék na membuat ngon geutanyoe, saudara geutanyoe hana nyaman, tersindirkan dengan bahasa nyang geutanyoe peugét, nyan bék. Nyang keudua, was-sakhriyah, istihanah wa tahqir. Bahasa nyang tapeubuet, nyang takeuluarkan membuat ureuëng laén nyan merasa hina. Itu juga jangan. Bék na ngon bak babah geutanyoe nyang membuat ureuëng laén merasa gobnyan hina di pandangan geutanyoe. Itu juga tajaga lidah geutanyoe. Wal istihza'u nas, dan bahasa geutanyoe bék jeuet keu menyakiti manusia nyang laén. Nyan tajaga. Kenapa? Karena antara geutanyoe nyoe nyang makhluk Allah nyoe sama. Tidak ada satu orang pun, baik nyang na jabatan, nyang hana jabatan, nyang na ilmu, nyang hana ilmu, nyang berbeda Allah Ta'ala peugét. Hana. Ureuëng leumui sa di Indonesia nyoe, Pak Jokowi, geupeugét sama cit ngon tukang becak, min ma'in mahin, daripada air yang hina. Dalam kandungan ureuëng chik pih lagée nyan cit. Pak Jokowi hana geupajoh méuh lam kandungan ureuëng chik. Pak Bupati kon ie méuh lam kandungan ureuëng chik. Sama ngon geutanyoe. Dalam kandungan, peue nyang tapajoh lé geutanyoe dalam kandungan ureuëng chik, juga itu yang dimakan oleh orang lain. Peue nyang lôn pajoh ilôn nyan neupajoh irot. Sama geutanyoe. Proses penciptaan daripada Allah. Maka karena sama, kenapa sehingga na babah geutanyoe nyang jeuet keu hina gob? Na babah geutanyoe nyang jeuet keu tersakiti gob? Padahal peue mantong nyang Allah takdirkan keu droe, itu tidak mengurangi syatah droe bak Allah. Allah geutakdirkan keu lôn uroe nyoe rezeki lôn 100 ribèe. Nyan kon geupeukureueng atra bak droe. Tidak, memang catah lôn 100 ribèe. Catah droe 50, memang 50. Catah droe 500, memang 500. Jadi karena kon geupeukureueng catah droe untuk geujok keu lôn, kon na geucok hak droe untuk geujok keu lôn, kenapa sehingga geutanyoe bak taudép nyoe membuat ureueng-ureueng laén hana nyaman ngon kehidupan geutanyoe? Babah geutanyoe hana seujahteura gob. Itu jangan. Bahaya, brat, nanti akan takalon. والتنبيه على العيوب والنقائص على وجه يضحك منه. Dan geutanyoe taceritakan tentang saudara-saudara geutanyoe kekurangan-kekurangan yang membuat ureueng yang mendengar itu tertawa. Watèe lôn peugah kekurangan ngon lôn, ureueng laén tertawa. Itu jangan. Bèk. Bèk tameulucon di sinan. Bèk tapeugöt kekurangan gob jeuet keu bahan tertawaan bagi geutanyoe. Jangan. Ha, tidak boleh itu. Agama tidak mengajarkan nyang lagèe nyan. Nyan geuyue jaga lidah geutanyoe, bèk sampai tapeugöt keaiban-keaiban ngon geutanyoe menjadi barang tertawaan. Itu jangan. Pakon jeuet keu bèk lagèe nyan? Watèe geupeugah lagèe nyan, pakon jeuet keu bèk lagèe nyan? Kada وقد يكون ذلك بمحاكاة بالفعل والقول. Terkadang-kadang unsur nyang lagèe nyan tapeugöt bukan hanya rot lidah eunteuk, tetapi juga akan memunculkan pekerjaan. Phon bak babah bunoe hina gob, ngon lheueh nyan akan trok bak tindakan. Bak babah bunoe phon gob di bawah geutanyoe, tapi lheueh nyan akan trok bak tindakan. Neuci kalon dek, ureueng nyang na jabatan. Meunyoe hana ilmu peungeutahuan, nyan aneuk buah kon mitra keureuja. Bahkan kadang-kadang kon ngon babah mantong kasar, sampai deungon tindakan kasar. Tapi meunyoe ngon babah hana kasar, insya Allah tindakan pun tidak kasar. Nyan jeuet takalon. Tapi meunyoe ngon babah kasar, maka terkadang-kadang juga akan kasar dengan tindakan. بالفعل, itu jangan. Ha, meungon babah bèk, peuteuk ngon anggota teuh. وقد يكون بالإشارة. Kadang-kadang ringan nibak nyan bacut teuk, meukeureuléng mata, sinis pandangan keu ngon. Itu juga akibat daripada rendah ngon geutanyoe pada perkataan geutanyoe. وإذا كان بحضرة المستهزأ به, dan apabila nyang lagèe nyan tapeubuet di hadapan ureueng nyan, لا يسمى ذلك الغيبة. Itu tidak masuk dalam definisi ghibah, وفيه معنى غيبة. Tapi di situ ada makna ghibah. Nyang jeuet han cit, walaupun tidak masuk dalam definisi ghibah, tetapi makna ghibah ada di situ, yaitu menyakiti orang lain dengan ungkapan geutanyoe, dengan bahasa nyang geutanyoe. Dan meunyoe di gampông sinoe ureueng nyang taghibah, mudah. Peue mudah? Watèe meuninggai teuh, gohlom geuseumiyueb, geupidato lé Teungku Meunasah. Nyoe meunyoe na utang piutang, na sakét-sakét até droen, dalam geuudép gobnyan neupeumeu'ah. Ka kamoe peumeu'ah, kheun ureueng nyang meuninggai. Kheun ureueng nyang udép, ka kamoe peumeu'ah. Ka neupeumeu'ah? Ka. Manci meunyoe neuhujat lôn, pat lakèe meu'ah watèe maté droe. Lôn dipat i Banda Aceh tinggai. Meunyoe teukeudi droen neuribah keu lôn, pat lakée meu'ah? Jangan. Karena han ék tatebus dosa. Karena geutanyoe hana bergaul ngon ureuëng nyan. Nyoe i gampông sinoe mudah, saboh gampông teuh. Hana talakée meu'ah watée udeb, jeuet lakée meu'ah watée maté, ni lé Teungku Meunasah. Tapi coba kalau jauh. Dan ini yang terjadi jinoe. Riset, penelitian yang dilakukan bahwa berita hoax nyan berbanding lurus dengan pendidikan. Tergantung pendidikan. Aceh nomor 3 terbawah dalam pendidikan. Geutanyoe. Nyan harôh salah, salah geutanyoe banmandum, bék tapeusalah gob. Aceh juga nomor 3 teratas dalam teurimong haba hoax. Maka cocok. Watée disurvei, tanyoe lumboi lhée di bawah pendidikan, lumboi lhée di ateueh ureuëng teurimong hoax. Awak Aceh. Juara geutanyoe bak nyang hana göt. Nyang keudit. Jadi berbanding imbang. Geutanyoe hoax tidak menjadi pembelajaran untuk hoax selanjutnya. Yakin lôn han, Bapak, Ibu, jamaah banmandum, nyoe nyang hadir dalam masjid nyoe, yakin lôn han. Tetapi sikureueng 10% lam até lôn, ureuëng nyang jak seumayang keunoe, nyoe banmandum kon ureuëng-ureuëng nyang peugét beurita hoax. Yakin lôn. Kon ureuëng-ureuëng nyang peugét konten-konten nyang hana beutôi. Yakin. Sikureueng 10%. Yakin sikureueng 10%. Tetapi geutanyoe nyoe nyang hadir di sinoe, sebahagian besar banmandum ureuëng termakan berita-berita hoax. Nyang aneh, watée tajak kalon awak peugét-peugét berita hoax, i seumayang tan, i luweue puntông, tatu bak tuboh, ôk kuneng, bahasa iteumeunak, kon ureuëng seumayang. Tukang peugét beurita hoax. Lheueh nyan lheueh ipeugét lé awak hana seumayang, hana ipuasa, hana nilai-nilai syariat takalon bak jih. Nyang tukang konsumsi ureuëng seumayang, mangkapah. Nyang tukang kirém keu ureuëng laén, ureuëng meuratéb. Nyang keu nyan keujadian bak geutanyoe. Dan hoax jameun-jameun hanjeuet keu pembelajaran bagi hoax selanjutnya. Andai kata jeuet keu pembelajaran hoax watée menjelang pilpres uroe nyan, tentu jeuet keu pembelajaran bagi hoax COVID-19. Toh dit abéh energi geutanyoe tahabiskan keu beurita hoax watée pilpres. Ka lheueh pilpres ka lheueh seuleusai. Ka 2 thon leubeh ka. Ka abéh, ka seuleusai pilpres. Toh dit abéh energi keu hoax watée nyan. Ban jaga teungeut jak bak warong kupi laju bah nyan. Singoh lom, singoh lom, macam lom. Abéh energi. Ka seuleusai bah nyan, muncul bah covid. Ipeugét lom hoax. Teumakan lom geutanyoe deungon nyan. Masya Allah. Padahal dih kon beujeuet keu pembelajaran. Jameun mulai 6 buleuen gohlom pemilu, abéh geutanyoe hoax. Teumakan macam-macam. Nyoe meunan cit. Jadi jangan. Jangan habiskan waktu geutanyoe kepada hal-hal yang hana bermanfaat dan yang produksi berita nyan kon ureuëng göt, bukan orang-orang baik. Didalami oleh sebuah lembaga lé ureuëng Islam. Ternyata ditemukan 74% yang menjelek-jelekkan tokoh muslim adalah ureuëng non-muslim. 74% nyang peugét, nyang menjelek-jelekkan tokoh muslim kon ureuëng muslim. Ipeugét brok lôn, nyan kon ureuëng Islam tukang peugét. Singoh na keuleumahan droen, ipeubrok droen, kon ureuëng Islam. Yang membuat geutanyoe ureuëng Islam menyerang sesama Islam karena kekurangan yang dipeugét lé kon ureuëng Islam. Nauzubillah min zalik. Nyan keuh nyan nyang teujadi jinoe kan? Nyang tukang peugét kon ureuëng Islam. Geutanyoe mupaki gara-gara gob mupaki. Jangan. Hoax menciptakan konten, menyebarkan konten adalah hukumnya haram. Tidak boleh. Termasuk dalam man sanna sunnatan sayyi'atan. Memberikan, menciptakan peluang kejahatan kepada ureuëng nyang laén. Kana mislu, nyan geutanyoe sama lagée gob teuntang dosa jih. Tameuratéb han ék, taseumayang han ék, seumayang sunat kureueng, baca Quran kureueng. Meurumpok dosa lom rot hana meucap lé geutanyoe. Jangan. Jadi ingat, fahfadz. Lheueh nyan peue neupeugah lom? Fahfadz lisanaka. Jaga olehmu akan lidah engkau. Minal mazkur minal mizah, daripada beberapa yang telah disebutkan. Bék na bahasa sindiran, bék na bahasa yang menyakiti, jangan. Karena geutanyoe kon ureuëng sempurna. Karena geutanyoe sama lagée ureuëng nyan bak geupeugét, ya Allah. Tidak ada. Kemuliaan itu hanya di sisi Allah. Na taibadat, na takwa, na tajalankan agama, itulah orang yang mulia di sisi Allah. Laén sama geutanyoe. Walaupun gobnyan geuék moto hebat, walaupun gobnyan punya jabatan tinggi, sama dengan geutanyoe hana jabatan di sisi Allah, meunyoe kon karena ketakwaan kepada Allah. Maka jangan pernah merendahkan orang lain. Han göt, fahfadz lisanaka. Fil jiddi wal hazli. Itu pada bersungguh-sungguh. Taupayakan, tajaga beutôi-beutôi lidah geutanyoe. Untuk ukeue na geupeugah, lidah geutanyoe nyoe, karena hana trok, akan lôn seureuta kadang hana mungkin trok. Bagaikan binatang buas. Serba salah geutanyoe. Bagaikan binatang buas. Tajaga, tapeulihara, hana meu-oh-oh dikab geutanyoe. Tapeulheueh ikab kaméng geutanyoe. Nyan keuh meunan. Itu bentuk daripada ungkapan agar geutanyoe berhati-hati di dalam hal mengeluarkan lidah nyoe. Hati-hati. Jangan tersakiti saudara geutanyoe. Fa innahu al-mazkur yuriqul ma'al wajhi. Ungkapan-ungkapan nyang kana di likot nyan, nyan meunyoe bahasa Aceh geutanyoe dipeugadôh ié muka gob. Ha, malée gob, dipeugadôh ié muka gob. Hana seunang gob. Gadôh ié muka jih. Teulah jih jak meurumpok ngon geutanyoe. Teulah jih dimeungon ngon geutanyoe. Karena bahasa geutanyoe jeuet keu menyakiti gob, dipeugadôh ié muka gob. Wa yasqutul mahabbah, dan menggugurkan akan kehebatan. Padahal kadang-kadang gobnyan di mata keluarga gobnyan ureuëng hebat. Di mata saudara gobnyan ureuëng hebat. Tapi trok bak geutanyoe ka tarendahkan ureuëng nyan. Itu tidak boleh. Jangan. Wa yastajirrul wahsyatu, dan Menjurus kepada kebencian, menjurus kepada ketakutan, menjurus kepada kepahitan dalam kehidupan. Meunyoe akibat daripada ungkapan geutanyoe terhadap saudara-saudara geutanyoe. Wa yu'zil qulub, dan membuat hati teman geutanyoe, hati saudara geutanyoe nyan tersakiti. Watée ka sakét até, leubeh parah daripada sakét anggota. Abang adék han item göt. Pakon? Sakét até geutanyoe. Ka luka. Sakét até. Pakon droe hana meugöt, hana meugöt ngon si pulan nyan? Sakét até ku ikheun. Phai luka tan. Sapeue tan? Hanya ngon babah mantong. Tapi até leupah brat sakét. Jadi sakét até leubeh brat daripada sakét jaroe. Banmandum ada tanyong bak ureuëng, pakon hana meugöt ngon si pulan? Sakét até ku. Pakon hana meugöt droe ngon adék ku? Sakét até ku. Pakon hana meugöt droe ngon teutangga? Sakét até. Hana meusoe peugah, pakon hana meugöt droe ngon teutangga? Sakét jaroe ku. Hana. Pakon hana meugöt droe ngon saudara neuh? Sakét mata, enggak ada. Banmandum sakét até. Makanya nyang peureulée tapeuubat até bék sakét-sakét. Peureulée tavaksin até bék sakét. Karena nyan nyang sering sakét lé geutanyoe. Peureulée tapeuubat até. Yu'zi qalbah, menyakiti hati tetangga geutanyoe, saudara geutanyoe. Meunyoe até ka sakét, wa huwa mabda'ul lujat. Itulah permulaan daripada permusuhan. Malam han teungeut karena sakét até, watée jaga teungeut bu hana mangat karena sakét até. Banmandum diawali daripada sakét até. Mabda'ul khusumah, permulaan, yaitu permusuhan. Karena phon haba, dua até, lhée musoh. Pajan sakét até? Gara-gara haba. Akibat sakét até, jeuet keu musoh. Watée jeuet keu musoh, teulheueb igoe. Watée jeuet keu musoh, luka jaroe. Watée jeuet keu musoh, habéh nyawöng. Itulah yang terjadi. Awal hanya kata-kata. Makanya payah tajaga haba. Neuci tanyong jinoe, taci kalon lé geutanyoe dalam kehidupan geutanyoe. Pat na ureuëng dimupake gara-gara dimeuiem-iem na? Na lam kamus pakon ka mupake gara-gara meuiem-iem na? Hana. Pakon mupake? Ikheun keu kée. Pakon ka soh jih dikheun keu ma kée? Gara-gara haba. Lôn hana lôn rumpok lom. Pakon ka mupake? Gara-gara dimeuiem-iem. Ikah pakon ka soh gara-gara diem na? Hana. Semuanya gara-gara babah. Dan nyang yakin geutanyoe. Tapi itulah kita tidak mampu mengendalikan haba geutanyoe. Maka binasa udeb geutanyoe meuhan mampu tajaga lidah geutanyoe. Lheueh nyan peue lom? Wal ghadab. Mabda ghadab. Mabda keumarahan. Watée beungéh, nyan kon head to head. Kon sidroe ngon sidroe. Kon lagée nyan. Watée droen beungéh ngon lôn, maka droen juga akan beungéh deungon keuluwarga lôn. Droen neumeubeungéh ngon ayah, maka juga akan neuwarisi beungéh nyan bak aneuëk. Droen beungéh ngon kakak akan neuwarisi bak aneuëk-aneuëk bék meutoe-toe. Jadi konsep dua mantong. Tapi akan imbas kepada tetangga-tetangga geutanyoe, saudara-saudara geutanyoe. Na ureuëng si aneuëk-aneuëk geupakat. Kon ngon éh gobnyan mantong, aneuëk-aneuëk geupakat. Jangan. Wal ghadab, wat tasarrum, taqattu' fi suhbah. Hana lé meungon. Bangkan taeu bak warong kupi na jih, han kujak keu warong kupi nyan. Pakon, na rimueng keunan. Han kupakon, han kujak keunoe. Bahkan sampai trok bak na keumatian, na khanduri udeb, khanduri maté, hana lé jak. Akibat daripada ulah kata nyang tersakiti. Wa yughrasu ay yusbitul haqdu. Dan juga akibat sakét até, maka akan termotivasi untuk dengki. Dengki. Na moto ibloe barô jih. Nyan geutanyoe 3 malam hana teungeut. Meunyoe gohlom moto nyan mubalek hana teungeut-teungeut. Dibloe Honda jih nyoe sakét até hana teungeut. Igob nyang bloe moto ka teungeut meugroh-groh. Lé geutanyoe nyang hana tabloe hana sapeue han teungeut. Nyang keu nyan, pakon? Kareuna ka sakét até. Ka sakét até. Jadi, yusbitul hiqda, al-istihwa'i alal adawah. Jadi, geutanyoe akan memunculkan rasa dengki kepada ureuëng-ureuëng nyang nyan. Wa u'rida anhum, dan diberpalingkan daripada mereka itu. Pat nyang na gobnyan han geutanyoe. Peue nyang gobnyan peugah A, geutanyoe tapeugah B. Ho geujak gobnyan han tajak geutanyoe. Meunyoe watée na undangan ureuëng rapat terbatas tapeugah, na ka undang si pulan jih, na, han kujak kée. Meunyoe ka undang jih. Jadi, watawalla, berpaling daripada ureuëng nyan. Itu jangan, tidak boleh seperti itu. Hatta yakhuzu ay yadkhulu fil khabari ghairihi al-mizah wa kun minal ladzina iza marru bil laghwi, dan sehingga geutanyoe senantiasa masuk geutanyoe di dalam cerita-cerita keu gob sabe-sabe. Watée geutanyoe tacerita keu gob, teuntée gob juga akan dicerita keu geutanyoe. Jadi, bék tapike hanya geutanyoe mantong pandai untuk menceritakan tentang keaiban ureuëng laén, gob hana pandai dicerita keaiban geutanyoe. Maka, meunyoe geutanyoe hana tacerita kepada keaiban gob, nyan sama dengan geutanyoe menutup keaiban droe geutanyoe sendiri. Ureuëng nyoe lakée meuáh, ureuëng gagap, pat tateupeue gobnyan gagap nyoe hana geupeugah haba. Ék teupeue gobnyan gagap nyoe hana geupeugah haba? Hana teupeue. Barô tateupeue gobnyan, oh, gagap lagée watée geupeugah haba. Pat tateupeue sidroe ureuëng bangai watée geupeugah haba. Andai kata hana geupeugah haba, hana teupeue gobnyan bangai. Sidroe ureuëng geujak keunoe bak geutanyoe ngon bajée jubah, ngon curuban raya, ngon keuprok lé. Meunyoe hana geupeugah haba, geuiem keunoe, beudôh nyoe com jaroe. Balek-balek lom tacom, tapike ureuëng keuramat. Tapike ureuëng leubeh. Bang kon geubaca Fatihah, ceh, teulah kubunoe ka com jaroe, meufatihah pih hana beureh. Nyan. Kan rot babah, rot haba. Jadi, mulut itu bisa menjadi alat pendeteksi sejauh mana ilmu seseorang. Ureuëng hana geupeugah haba akan dipike ureuëng nyan ureuëng nyang sangat tinggi ilmu pengetahuan. Ureuëng nyang peugah haba hana dipike ureuëng nyang tinggi ilmu pengetahuan. Jadi nyan peureulée geutanyoe. Makanya untuk bék iteupeue geutanyoe bangai di gob, maka bék le tapeugah haba. Ha, nyan hana soe teupeue teuh bangai. Tajak lam kawan bak gampông gob, taiem keu keudroe. Soe teupeue tanyoe bangai. Hana iteupeue. Lôn ka lheueh lôn jak u Eropa. Na padum goe lôn jak. Bahasa Inggréh meungon pajoh bu han glah. Yes, no. Kadang-kadang malam-malam good morning. Nyang keu nyan. Tapi hana soe teupeue lôn hana jeuet bahasa Inggréh. Karena hantom lôn peugah haba. Ipike lé gob, gob that-that jeuet. Watée ikhém gob, takhém geutanyoe. Takhém di geutanyoe kon takhém haba ureuëng nyang peugah, takhém keu ureuëng khém nyang laén. Hana soe teupeue teuh han jeuet bahasa Inggréh. Karena pakon? Hana tapeugah haba. Peue jeuet? Padahai geutanyoe han tapeugah haba karena hana teupeue. Itulah, jadi melalui bahasa, melalui lidah, kita bisa menjadi alat pendeteksi seseorang itu apakah dia berilmu ataupun tidak berilmu. Jadi, oleh karena demikian, jangan berbicara meunyoe teukeudi geutanyoe hana ilmu. Iem mantong, insya Allah akan menjadi ureuëng nyang terhormat meunyoe geutanyoe taiem. Tapi bangkon tapeugah haba, nyan geutanyoe akan menjadi ureuëng nyang tidak dihormati. Kenapa? Karena ka bocor rahasia. Ha, nyan. Jadi jangan banyak. Ha, kan? Mungkin demikian nyang ka poh 8. Oh, mantong bacut teuk. Oh. Panyang mantong poh 8. Lôn pikir ka treb. Sabab jeuem. Nyan jeuem Korea, ya, poh 7, karab treb mantong. Ka. Mungkin tapeuhabéh trok keunoe. Wa kun minal ladzina iza marru bil laghwi alladzi yanbaghi ayyutraha minal kalamil qabih wa ghairihi marru kiraman. Dan jadilah kamu, nyan meunyoe bunoe bahasa larangan-larangan. Geuyue jaga lidah, di likot ka lheueh geupeugah bék nyoe bék jéh, geuyue jaga lidah. Jinoe peue geuyue keupada geutanyoe? Wa kun, dan jadilah kamu. Jadilah kamu minal ladzina iza marru bil laghwi. Apabila engkau lalui dengan bahasa-bahasa bil laghwi, dengan ungkapan-ungkapan yang hana manfaat, alladzi yanbaghi ayyutraha minal kalamil qabih, bahwa bahasa-bahasa yang hana göt, wa ghairihi, dan lainnya, marru kiraman, laluilah dengan cara yang terhormat. Geutanyoe watée tajak dalam keadaan ureuëng-ureuëng yang mencampakkan bahasa-bahasa yang hana göt, tapi geutanyoe jangan terpengaruh dengan bahasa-bahasa hana göt nyan. Tapi jagalah kehormatan droe geutanyoe. Hana peureulée tajaga kehormatan gob meunyoe han ék tajaga. Karena kehormatan droe geutanyoe, geutanyoe nyang jaga. Kebodohan geutanyoe akan nampak bak droe geutanyoe, kon bak ureuëng nyang laén. Ai, dalam arti nyan kiraman amraini, toh kemuliaan nyang taperdapatkan dalam kehidupan geutanyoe, yaitu al-amru bil ma'rufi, geutanyoe senantiasa babah nyoe menjadi pendorong, menjadi baisah, motivasi ureuëng untuk berbuat kebaikan dan juga mencegah orang daripada berbuat mungkar. Nyan harus bisa beuna bak geutanyoe, sekedar kemampuan geutanyoe untuk melakukan itu sendirinya. Nyang bék geutanyoe menjadi manusia nyang gara-gara geutanyoe habéh tutong bumoe nyoe. Gara-gara geutanyoe habéh rusak ureuëng nyan. Maka ingatlah bahwa sikrek haba geutanyoe kadang-kadang dosa nyang tareumpok lagée tapoh ureuëng. Sikrek haba geutanyoe, tapi dosa nyang tareumpok lagée tapoh ureuëng. Kiban makna meureumpok dosa lagée tapoh ureuëng? Gara-gara haba geutanyoe jeuet keu gadôh nyawöng gob. Nyan dosa geutanyoe lagée tapoh gob. Kon geutanyoe tukang poh, ureuëng laén, tapi melalui satu kata bisa dosa lagée tapoh gob. Kaji tajaga beugöt haba geutanyoe. Ka. Anil munkarani ta'allaqa bihim amrun wan nahyun isyaratan wa ibaratan ala hasbi ma yarawnahu nafi'an. Jadi berupayalah geutanyoe nyoe setiap peue nyang taucapkan nyan beudua hal. Amar bagi kebaikan, nahi daripada kemungkaran. Isyaratan wa ibaratan. Bahasa tuboh geutanyoe juga harus nahi daripada mungkar dan amar daripada ma'ruf, wa ibaratan, dan juga bahasa-bahasa qauli geutanyoe beulagée nyan cit, ala hasbi ma yarawnahu, menurut pandangan geutanyoe nyan bermanfaat, maka meunyoe nyan manfaat nyang tapeubuet, silakan geutanyoe keluarkan. Meunyoe hana manfaat, iem. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Soe mantong nyang beriman, yu'minu billah, dengan Allah, wal yaumil akhir, falyakul, maka hendak mengucapkan yang baik, aw liyasmut, ataupun diam. Watée geutafsirkan baik nyan, geutafsirkan baik, toh dit peue nyang baik? Nyang baik nyan peue-peue mantong nyang na manfaat bagi geutanyoe watée tawoe bak Allah, itu baik. Nyang hana manfaat nyan hana baik. Nyang hana baik nyan na nyang jeuet keu salah tuh, na nyang hana salah. Nah, toh nyang salah, riba salah. Toh nyang hana salah, neu teugeuboh makna toh nyang hana salah. Takheun lé geutanyoe nyang geuanggab hanjeuet hana göt. Ureuëng buta hana deuh keumalon. Nyan kata-kata hana deuh keumalon nyang geuanggab sia-sia. Geuanggab kon haba beumanfaat. Ureuëng buta hana deuh keumalon. Nyan kata-kata hana deuh keumalon geuanggab haba sia-sia. Hana manfaat. Karena meunyoe ka takheun ureuëng buta, pasti hana deuh keumalon. Keupeue tapeugah-peugah lom? Tapi geutanyoe ka le that bahasa nyang lagée nyan tu. Kenapa? Karena kita tidak mengukur bahwa nyang tapeuteubiet nyan na manfaat, hana manfaat. Aneuëk miet tapeugah haba hana nyoe. Nyan nyang hana dosa. Tapi dit nyan geuanggab salah. Ya. Jadi, dit nyan bahasa para ulama geutanyoe, ureuëng-ureuëng nyang toe ibadat ngon Allah geujaga. Han geukheun ureuëng buta han deuh keumalon. Geukheun mantong jih ka trok ureuëng buta, selesai. Tapi meunyoe geutanyoe kan, nyan ureuëng buta han deuh keumalon, adak tapeugah nyoe pih han deuh nyoe, le tatamah-tamah laju. Jadi banyak hal yang memang sudah terpahami, tapi geutanyoe mantong tapeugét uraian-uraian, padahal yang tidak ada manfaat. Itu sangat geujaga lé ureuëng-ureuëng jameun agar lidah gobnyan bék terjurus kepada yang salah. Jadi, ubé penting ka terpahami geuiem bak geupeugah. Ha, di geutanyoe meunyoe meurumpok ngon gob, hai rumpok tulok teubée gob. Haba geutanyoe. Ha, habéh lagée nyan tu. Ha, meunyoe teukeudi ikeuneuk jak jiôh-jiôh, na jak intat linto, nyan geutanyoe favorit untuk ipeuék lam moto. Pakon? Geutantoe radio. Tapeuék geuh nyan lam moto nyoe, nyoe mangat that-that, hana teungeut, na saja haba bak geupeugah. Ha. Jadi geutanyoe ka iniet keu radio lé ureuëng po moto, geutanyoe mantong hana teupeue droe teuh. Jangan, ha? Bék. Ya. Fa in lam yata'allaq bihim dzalik kanu mu'ridin anhu mukrimina anfusahum anil wukuf alaih. Apabila geutanyoe han mampu tajak lam kawan untuk ta'amar ma'ruf nahi mungkar, han mampu geutanyoe. Karena keterbatasan droe geutanyoe, ha, kan, karena kelemahan droe geutanyoe. Jangankan takeuneuk ajak ureuëng nyan, kadang droe teuh hana mampu untuk taajak ureuëng nyan. Fa in lam yata'allaq bihi dzalik, maka tidak, apabila tidak terkait, hana mampu geutanyoe untuk nyang lagée nyan rupa, kanu mu'ridin. Silakan kamu untuk berpaling daripada mereka itu dalam rangka menjaga dirimu sendiri. Jaga droe, qu anfusakum. Han ék talewati, jaga droe. Han ék tapeurbaiki gob, jaga droe. Bék sampai geutanyoe rhot di dalam salah. Ha, untuk ék tapeurbaiki gob, payah takalon soe geutanyoe. Ha, bék teuk takeuneuk peusadar ureuëng mabök, jeuet keu mabök geutanyoe. Takeuneuk peusadar ureuëng meu'en judi, roh geutanyoe. Nyan payah takalon droe teuh. Ha? Göt, jeuet. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Wa min zalika al-ighdha'u 'anil fawahish, dan sebahagian yang apabila geutanyoe hana mampu untuk mempengaruhi orang lain, adalah perlu geutanyoe tapit droe teuh, nah, takab igoe daripada buet-buet nyang hana gét. Nah, was-safhi 'aniz dzunub, dan geutanyoe meuleupaskan droe geutanyoe daripada dosa, wal kaffi amma yastahzinut tasrih, dan meucegah droe geutanyoe daripada barang-barang nyang jeuet keu sakét até gob andai kata tapeugah haba. Ha, bék tapeutrang-peutrang. Andai kata jeuet keu sakét até meunyoe tapeugah, tateunggelamkan ata nyan bak droe geutanyoe dan tapeurbaiki até geutanyoe bék jeuet keu sakét até gob. Kaza fi Sirajil Munir, meunan geupeugah di dalam kitab Sirajil Munir. Wa qala Umar bin Abdul Aziz, geukheun lé Umar bin Abdul Aziz, "Ittaqullah, bertakwa olehmu akan Allah, wa iyyakum wal mizah, dan jauhi olehmu akan bahasa-bahasa sindiran." Ha, bék na meusindi-sindi bahasa keu gob. "Fa innahu yughisul daghinah." Maka bersindir-sindiran nyan membawaki kepada kehinaan, membawaki kepada sakit hati, wa yajurru ilal qabih, dan mendorong, ditarik kepada buet nyang brok. Wa tahaddasu bil Qur'an wa tujalisu bihi, dan bék nyan duek keudroe geutanyoe baca Al-Qur'an, peusibuk droe deungon baca Al-Qur'an, meuseulawat keupada Rasulullah. Ha, kan, pakon jeuet keu lagée nyan, kan? Fa inna saqla alaikum, karena keubeuratan nyan singoh ateueh geutanyoe. Ha, peue nyang geutanyoe peubuet, droe geutanyoe akan mempertanggungjawabkan ata nyan. Fa hadisun hasanun min hadisir rijalis salihin, maka berbicaralah, duduklah dengan ureuëng-ureuëng agam nyang saleh, nyang senantiasa geubri pembelajaran kepada geutanyoe. Ha, geutaduek ngon ureuëng saleh, ngon ureuëng gét, taberbicara ngon ureuëng saleh. Insya Allah, walaupun ureuëng saleh nyan hana spesifik ilmu gét nyan dalam bidang-bidang tertentu, tetapi insya Allah, haba nyang gét nyan peuteubiet pasti bermanfaat kepada ureuëng nyang laén. Para ulama geutanyoe hana geujak cok lé gét nyan S2 teuntang peudamé ureuëng, hana. Gak ada. Tapi watée na ureuëng mupake, pasti teungku nyang jak cok untuk peudamé ureuëng. Padahai kan S2 hana teuntang peudamé ureuëng. Gak ada. Teungku-teungku geutanyoe hana geujak meurunoe iéleumé solusi konflik. Tapi watée beungéh-beungéh peujabat, teungku tukang peugét. Gak ada. Kenapa? Karena bahasa nyang geupeuteubiet nyoe bahasa nyang peunoh makna dan nyang geupeuteubiet nyan ikhlas karena Allah. Jadi hana masalah apa. Padahai ilmu dikit ya. Hana geujak meurunoe iéleumé nyoe kan. Tapi itulah Kenapa? Karena bahasa sering berzikir, hantom geukheun keu gob, ya, geujauhi. Maka Allah geupeunuhi haba gobnyan dengan haba hikmah. Ha, di watée hikmah bermanfaat kepada ureuëng nyang laén. Mungkin nyan ka trok bak terminal tentang pengajian geutanyoe na lôn baca bacut-bacut, ada kekurangan-kekurangan hana tepat. Kalau ada hal-hal yang ingin geutanyoe diskusikan, disilakan. Alhamdulillah. Jadi, materi yang biasa geutanyoe beuet malam nyoe ka selesai dibaca oleh Abu. Jadi, geutanyoe jinoe tatamong dalam sesi tanya jawab na watée setengah jeuem. Leubeh kureueng. Nyoe langsung jeuet tanyong beudôh, dan hana meucéh bab yang menyangkut dengan bahaya lidah mantong. Tetapi juga permasalahan-permasalahan yang dihadapi yang hana lom terjawab, silahkan dipertanyakan, ditanyong bak Abu. Mumpung Abu adalah ketua MPU dan le that masalah-masalah yang ka lheueh neuselesaikan di MPU yang menyangkut dengan permasalahan yang nyan lah kemaslahatan umat. Jadi, nyoe silakan kepada jamaah untuk bertanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe na saboh pertanyaan, Abu, yang menyangkut dengan antara geutanyoe sidroe ureuëng ngon ureuëng laén, ataupun ngon tetangga. Keubeutulan beungéh. Dalam beungéh nyan kana tapike nyoe lhée uroe beutôi-beutôi beungéh keu nyoe meutamah desya deungon Allah. Sehingga tajak lakée meuáh. Bak lahiriah jih watée talakée meuáh ka geumumat jaroe dan ka geupeumeuáh. Óh lheueh nyan tates, kon tates maksud jih spesial tates kon, tapi karena mengingat bunoe nyoe syedara teuh, tetangga teuh. Tajak jok sesuatu keu ureuëng nyan, geuteurimong. Tapi ban malam ban tateubiet, ka geujak pulang, ka geuruwah keunan bak teras, bak teras rumoh. Nyang tanpa sepengetahuan geutanyoe. Memang ka tahe, tahe tateupeue nyan benda nyan tajok keu ureuëng nyan. Nyan kiban Abu, peue bagi nyang ureuëng nyang geutanyoe lakée meuáh nyoe ka glah ngon Allah? Nyang keu nyan pertanyaan. Baik, terima kasih. Pertanyaan jih, geutanyoe ka tajak lakée meuáh. Tapi lé ureuëng nyan ka geukheun ka geupeumeuáh. Tapi ngon lheueh nyan na sigoe minggu lheueh nyan takirém teuk boh kayée, kana teungoh panen. Lheueh geuteurimong geuboh. Berarti peumeuáh ureuëng nyan jeuet tapahami hana si. Hana sesuai. Ya, kan? Bunoe tanyoe ka lheueh tageuyue lam agama, "Qu anfusakum." Jaga droe. Ya. Peureulée tajaga droe. Kiban cara geutanyoe tajaga bék dosa. Nyan nyang peureulée. Deungon seubab geutanyoe ka tajak lakée meuáh dan gobnyan ka geupeumeuáh, geutanyoe ka geupeuglah lé Allah. Ka tajak lakée meuáh. Geutanyoe hana dosa lé sabab ka tajak. Masalah gobnyan hana geupeumeuáh nyan urusan gobnyan. Nyang peunteng geutanyoe ka glah sabab ka tajak lakée meuáh. Nyan. Lheueh nyan tajak tes peue beutôi hana geuyue. Meunyoe tajak tes. Ha, nyan meunyoe takeuneuk jak tes sama dengan até geutanyoe mantong hana göt. Jangan, bék tes-tes. Karena watée tates mantong brok até geutanyoe. Nyoe peue ék beutôi geuhat nyan tanda até geutanyoe brok. Jadi jangan. Jadi geutanyoe bék lé tates, ka seuleusai nahnu nahkumu bizawahir. Ka geupeugah geupeumeu'ah, ka keuh geupeumeu'ah. Bukan, teukeudi geutanyoe takeuneuk jak tes cit. Ka geuböh ata geutanyoe nyang lagée nyan ceurita kan. Nyan peue keuh lé geutanyoe na pahala, na pahala, asai bék beungéh. Bék beungéh. Na pahala. Nyang dosa ngon nyan. Geutanyoe göt geutanyoe seudeukah keu gobnyan, kon keuneuk takeuneuk jak tes, kana ka panen, takirém lah boh-boh lansat keu gobnyan. Teunyata geucok geuböh lé gobnyan. Nyan gobnyan meutamah dosa. Peutama dosa kadang-kadang hana geupeumeu'ah, hana beutôi bak até. Nyang keudua geujak böh harta ka tajok. Di geutanyoe nyang jok ka glah ngon Allah dan geubi pahala lé Allah keu geutanyoe. Nyang peunteng ka iböh, ka keuh iböh. Bék tauruh geutanyoe nyan. Bék ka iböh harta keu até brok that akai, ka dosa lom geutanyoe. Mantong ka lagée nyan. Jadi bék nan mantong ka iböh, ta-eu takhém. Ka iböh ka meunan keudeh. Teukeudi na gob jak peugah, "Hai ka iböh harta kah jok baroesa." Hana peue-peue. Ilôn nyang penting ka na pahala bak Allah. Ya, beres mantong meunan. Ha, jadi tidak mesti manusia itu menerima dan geutanyoe. Yang penting tajaga nyoe terhadap beuglah geutanyoe ngon Allah bék dosa. Nyan nyang peureulée tajaga. Dan bék tatéh-téh gob. Ha, bék peureulée tatéh-téh gob. Karena jeuet keu dosa geutanyoe. Nyoe lagée lawét noe geutanyoe kan iyue pakai masker. Na iyue pakai masker teunoe? Na, iyue pakai masker. Nyan di geutanyoe nyang pakai masker, kiban cara beuna pahala tapakai masker? Na, bék neupiké hana pahala bak pakai masker. Na pahala. Maka jih di kamoe teungku nyan watée iyue pakai, meupakai, sabab kamoe jeuet meumita pahala di sinan. Droen hana pahala. Kan peugah nyoe program PKI. Ha. Bagi kamoe, watée kamoe pakai masker nyan meucok pahala, ho rot meucok pahala. Pertama, kamoe menginginkan watée kamoe meutaat keupada buet nyang gét, nyan gob akan ditaat keupada kamoe. Nyan nyang kamoe cok. Nyang keudua, lam até kamoe, watée kamoe pakai masker, kon bék ék peunyakét droen bak kamoe. Batuk kamoe bék ék bak droen. Tapi bukan tapakai masker. Nyoe tajak lam kawan ramé, ramé that ureuëng batuk, nah, bah tapakai masker. Nyan brok até. Lagée nyan cara. Brok até keu gob, bék ék peunyakét gob bak geutanyoe. Jangan. Peucit tapakai masker, pakon pakai masker? Na batuk-batuk lôn bék ék bak gob. Até hana brok, pahala geujok di Allah. Nah, jadi makajih hana peureulée masalah. Kamoe meupakai masker, geujok pahala di Allah. Di droen hana neupakai, hana geujok pahala, sabab hana niet beutôi. Jadi hana peue-peue jih. Nyang bék, wajéb arak tu, nyan bék. Ha, boh jinoe lam agama geutanyoe, watée beureusen, seumeungeup, batuk, na geuyue tôb babah peue han? Na geuyue peue han? Ma pakon cit watée geuyue pakai masker han tem? Watée seumeungeup na geuyue neupeuhah babah, hana geuyue tôb? Geuyue tôb kan? Pakon trok bak ka diatô yue pakai masker ka beungéh. Ureuëng jak haji, jak umrah, rata-rata pakai masker tadi. Bék mabée. Rata-rata pakai masker. Kan bék mabée. Cit ka taba dari sinoe tujoh boh, lapan boh masker, kacamata itam ka taba. Untuk tahindari bék mabée. Tapi pakon watée ka yue, ka talawan. Nyan tanda hana gét até. Ha, andai kata geutanyoe si ata nyan hanjeuet tapeusama ngon undang geuyue lam agama, hom. Kan? Jadi neupakai, meunyoe ka yue neupakai. Neuniet beugét. Jeuet na pahala geubi di Allah. Sabab inoe meunyoe hana tapakai, kiban tapeugét man? Hai meunyoe sinoe hana that masalah. Nyoe kamoe i Banda bang keuneuk eu dari jiôh ngon hai bi tamong tu. Kiban tapeugét man? Tapakai. Kiban cara tapakai nyang beuna pahala geubi di Allah. Nyang keu taniet, bék ék batuk geutanyoe bak gob. Bék ék beureusen geutanyoe bak gob. Bék ék peunyakét geutanyoe bak gob. Ka beureh. Ka geujok pahala di Allah. Ha, jadi, jeuet tatempatkan buet nyang geutanyoe nyan pada tempat ibadah. Ha, insya Allah. Ha, kira-kira peue na lam laén? Yang lain, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Meunoe bacut Abi na kasus menjelang pimpinan pemilihan pemerintah daerah, kona timses-timses yang bahwasanya dia mengagung-agungkan kelebihan calon dia. Pas kebetulan na sidroe ureuëng ibuka aib karena hai deungoe lé mungkin terlalu mengagung-agungkan, padahal dia punya cacat dan, apa nan geukheun, punya kesalahan-kesalahan masa lalu yang berkaitan dengan nyan, si A membuka aib kepada timses nyan. Berkaitan dengan nyan pun na dosa lidah bahwasanya kita membuka aib orang. Lagèe nyan telepon sementara. Baik, tim sukses. Nah, kan. Nyan tim sukses jeuet geupujoe ureuëng nyang gobnyan sukseskan ubé nyang geuteupeue. Nyoe hana geuteupeue han jeuet. Ha, meusijih geupeugah lagèe nyan, "Nyoe Teungku Pulan nyoe, gobnyan seulama geujak, lôn jak sajan gobnyan, hana geutinggai seumayang." Nyan jeuet neupeugah lagèe nyan, "Nyoe hana geutinggai seumayang." Tapi bahkan neupeugah, "Nyoe jih teuh gét that-that, hantom tinggai-tinggai seumayang." Nyan han jeuet. Pat na teupeue droen hantom tinggai seumayang, na neujak sabé sajan jih. Han jeuet, meunyoe jih hana itinggai seumayang seulama droen jak sajan jih, neupujoe nyang keu éh nan. Seulama lôn jak sajan gobnyan, hantom geutinggai seumayang. Nyan barô beutôi. Dan nyan droen ureuëng carông. Hana mita dosa. Jadi bèk neujak pujoe laôt-laôt mirah keudeh hana peue. Tateupeue tan geutanyoe terhadap gobnyan. Nah, tapeugah, seulama lôn jak ngon gobnyan, lôn kalon peumurah gobnyan, na geujok-jok seudeukah keu gob. Éh nan. Bèk tapeugah, "Oh, gobnyan cit ban lahé bak ma geupeumurah geuh." Han jeuet, barô tameungon geutanyoe 15 uroe. Kiban takeuneuk jak peugah lagèe nyan. Jadi, pujoelah ubé nyang geutanyoe teupeue, nyan hana masalah. Dan meunyoe tapujoe nyang ubé geutanyoe teupeue nyan untuk keubaikan, geujok pahala lé Allah. Ka. Watèe tapujoe gobnyan, hana tapeukhèk gob, nyan hana peue-peue. Tapi bangkon tapujoe gobnyan, tapeukhèk gob, di segi pujoe gobnyan nyang paih geutanyoe beutôi, tapi di segi tapeukhèk gob geutanyoe salah. Jibunoe, han jeuet tapeukhèk gob. Tabuka keaiban gob, tetap tidak boleh. Hana peureulèe tabuka keaiban gob. Han jeuet jak buka keaiban gob. Ha, pakon? Karena kadang-kadang geutanyoe keaiban gob nyan tadeungoe bak gob. Ha, tidak boleh dia. Geutanyoe barô jeuet tapahami sidroe-droe ureuëng geupeugah deungon dua macam. Peurtama, tameungon. Mulai SD, SMP, SMA, tajak sikula ngon teuh dua teuh. Nyan tatu'oh akai jih. Insya Allah. Ataupun kon deungon toe rumoh. Ha, geupeugah teuk bab-bab imum seumayang. Bab-bab imum seumayang. Lôn toe ngon droen dua neumulai SMP geutanyoe. Hai jameun watèe muda, peue tatanyong? Na tacue u gob, na tacue manok gob, na lah bacut-bacut tapeue. Teunyata watèe trok umu 50 thon, di gampông geutanyoe hana teulé Teungku Meunasah. Nyang kayém pakèk kupiah nyang keu droen. Ka geupiléh droen keu Teungku Meunasah. Takheun lé geutanyoe, "Kah jeuet keu Teungku Imum Meunasah bak gob, bak kèe, pane na jeuet kah Teungku Meunasah." Dan di geutanyoe, watèe tadong keu makmum di likot gobnyan, han khusyuk teuh. Teungoh geubaca Fatihah di gobnyan yakin geutanyoe teuingat, u gob jameun. Nyan bagi geutanyoe mantong bèk ikot gobnyan sabab hana khusyuk bak taseumayang. Tapi han jeuet peugah bak gob. Nyan kalon. Han jeuet peugah bak gob, hai bèk ka ikot-ikot jih, jameun icue manok ongkée. Han jeuet. Ha, di gob hana iteupeue. Nyaman bak dipeugöt gobnyan keu Teungku Imum, silakan. Geutanyoe han jeuet tapeugah. Tanyong di gob, "Ma pakon ikah hana kaseumayang?" "Ai droe ku halangan." "Ai droe ku halangan." Nyan keuh nan mantong. Padahai hana khusyuk seumayang. Karena jameun carông that bak isu idrop manok gob hana musu. Ha, jadi nyan trok bak lagèe nyan kalon. Geutanyoe tateupeue keaiban ngon, tidak boleh kita buka ke orang lain. tapi cukup untuk droe geutanyoe mantong. Keu gob han jeuet. Ha, keucuali barô jeuet tabuka keuaiban dan hana geukheun nyan ghibah untuk mencari kebenaran dan untuk memperbaiki. Aneuk lôn, baik aneuk rohani lôn ataupun aneuk jasmani lôn, na keukurangan neukalon di droen. Neujak peugah teuk bak lôn, "Abu, lôn kalon aneuk murit droen baroesa dimeu'en game PUBG. Macam-macam, hana seumayang Jumat." Nyoe jih, nyan kon aéb. Neujak peugah bak lôn, sabab aneuk murit lôn, itu baru beutôi. Nyan droen hana geukheun ghibah. Karena neujak peugah bak nyang beurhak. Tapi neuduek bak warong kupi neupeugah, "Han jeuet keu neubuet aneuk murit Abu Faisal. Teungoh gob seumayang Jumat, jih teungoh meu'en PUBG." Nyan ghibah. Dan itu tidak boleh. Jak peugah bak lôn, droen geujok pahala di Allah. Karena memang lôn nyang beurhak mendidik aneuk lôn. Lôn nyang beurhak memperbaiki aneuk lôn. Meunyoe hana droen peugah, pane lôn teupeue. Tapi bék neujak peugah bak gob. Ha, han jeuet peugah-peugah bak gob. Karena deungon neupeugah bak gob, hana membui, hana mempengaruhi aneuk lôn keu göt. Bahkan di geutanyoe ka lagée nyan, teungoh tapeugah keu aneuk gob bak keudè, trok teuk ureuëng po aneuk, "Ka im, ka im, ka trok jih bèk lé ka peugah," nyan. Berarti nyan peugah nyan kan untuk memperbaiki. Peugah nyan teuk keu mangat babah teuh. Meuupat keu gob. Tapi meunyoe takeuneuk memperbaiki, alhamdulillah, paih that-that ka trok kah. Cit teungoh kamoe peugah keu kah. Ka duek lé siat keunoe. Peugah teuk, bunoe na aneuk miet kah lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Ya, nyan barô beutôi. Teukeudi gob nyan beungéh geuh, geutanyoe teutap geujok pahala di Allah dan geutanyoe hana geukheun ghibah. Pakon? Karena untuk tasampaikan, untuk diperbaiki. Ha, kan? Nyang laén teutap han jeuet. Ha, keu droe teuh mantong tasimpan. Ha, watée meurumpok ngon nyang tapeugah, kah, meunyoe keu ureuëng laén, kah saleh, meunyoe ngon kèe, pane saleh kah. Nyan watée meurumpok dua, ada sigoe-goe lam moto, hana peue-peue. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Nyoe langsung mantong, hana lé mukadimah. Nyoe untuk kedua kali, Abu, meurumpok ngon droe, baru ka deuh di Darul Aman. Nyoe menyangkut dengan ghibah, peue ghibah, saya nyoe membuka aib atau mengumpat. Nyoe lakée meu'ah lé awai. Mungkin menyangkut dengan buet profesi insan pers atau wartawan. Karena salah satu tugas membuat berita-berita. Ya, segala berita akan ditulis, akan dicari, akan dibuat oleh wartawan. Na berita nyang gét, na berita juga nyang hana gét perihal sidroe-droe ureuëng. Jadi nyang peureulée kamoe tanyong, nyan kiban huköm bagi sidroe wartawan nyang menulis berita-berita nyang menyangkut dengan aib. Nah, kamoe peureulée pencerahan dari Abu menyangkut dengan profesi sidroe wartawan. Nyoe lakée meu'ah awai, kan kamoe meunjaweueb kawatan tidak, peureulée kejelasan hukum mungkin dalam melaksanakan tugas sehari-hari sebagai insan pers. Demikian pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Geutanyoe hukum itu tidak melihat profesi. Bunoe ka lheueh tasampaikan bahwa menyampaikan yang benar itu boleh, menyampaikan yang tidak benar itu tidak boleh, kecuali kepada yang berhak. Tidak boleh disampaikan ke publik. Siapa pun tugas, profesi dia. Han jeuet lagée nyan. Ha, kecuali untuk kebenaran. Ha, toh contoh, mesti kebenaran. Nyoe masalah nyoe ka lheueh tajak peugah bak gét nyan, ka lheueh tapeugah meunoe meudeh, hana geupeuduli, hana geurespon macam-macam. Nyoe payah tapakat ramé-ramé, jeuet geudeungoe haba nyan, jeuet geutem ubah akai nyan. Makiban cara tajak pakat ramé-ramé? Tahalo-halo ka hana mungken, tapasoe dalam koran. Nyaman cara. Dengan sebab tapasoe dalam koran, geuubah ata nyan. Meunyoe han, han geuubah. Nyan niet gét geutem ubah lah, bagus. Tapi harus na tahapan-tahapan. Jih bunoe ka lheueh tameurumpok lé. Hai, nyan hana beutôi. Lagée nyan, neuubah keudeh. Ha, tiga, dua, lhée, takalon hana cit. Dan meunurot takalon nyoe meunyoe kon ramé-ramé teuh han geutem ubah. Ha, tamita teuk ngon beuramé-ramé. Man cara tamita ngon bak ramé, pane mungken tajak teungoh baca khutubah. Meunurot maséng-maséng, di teungku khatib nyang rot khutubah, di teman-teman nyang teumuléh rot geuteumuléh. Ya, tapi niat jih bunoe. Tapi meunyoe geuniatkan di gobnyan untuk peujatoh gob, geuniatkan sekedar untuk buka aib gob, itu tidak boleh. Tapi meunyoe untuk agar keumungkaran nyan beumeuubah, beugadôh, itu boleh. "Man ra'a minkum mungkaran falyughayyir biyadih au bilisanih au biqalbih." Ya, tergantung bak nyan bunoe. Ha, tapi untuk tatempatkan nyan bak até geutanyoe, nyoe meusoe-soe. Maka jih bék barangkaho. Bék tapeugah, karena geutanyoe sering that, "Ilôn beungéh ku nyan karena Allah." Ha, ilôn kukheun keu jih nyan karena Allah. Bagah keudeh bak tapeugah karena Allah. Padahai kon karena Allah. Ha, jadi na kon hana bahwa sidroe-droe ureuëng ingin geumunculkan sesuatu untuk geupeugadôh keumungkaran, ada. Tetapi meusakét ata nyoe. Ha, bak tapeuroleh. Pakon? Karena até geutanyoe nyoe keubanyakan jih kon até nyang gét-gét. Jadi kon hana até nyang gét. Keubanyakan jih geutanyoe até hana gét. Jadi maka jih sangat hati-hati bak tapeugah. Ha, karena geutanyoe watée na aneuëk gob nyang salah, nyoe tapeugah, "Ilôn nyan kupeugah, kucegah aneuëk gob nyan karena Allah." Tapi watée keunong aneuëk tanyoe, ka hana beutôi, berarti nyan kon karena Allah. Jadi ada hal-hal yang baik, tapi sangat sulit bagi geutanyoe untuk menempatkan itu pada posisi dalam hati karena Allah. Ureuëng meuratéb berzikir lam até na, kon hana. Ha, ureuëng geuberzikir lam até, geumeuratéb lam até, geumeutasbeh lam até na. Tapi nyan kon até geutanyoe. Ha, geutanyoe nyoe bék tapeugah, "Hai kah pakon han ka meuseulaweuet meudua goe lheueh seumbahyang, irok ka kumeuseulaweuet lam até." Nyan até geutanyoe kon. Ha, kon hana ureuëng berzikir lam até, ada. Tapi até soe nyan nyang susah bak tamita. Ha, sabab geutanyoe meunyoe tapeugah kaméng, nyan kaméng lam até. Ha, jadi ada ureuëng nyang berzikir dalam hati, tetapi hati siapa? Nyan nyang sulit that. Ha, untuk geutanyoe. Nyang ka beutôi meunyoe geutanyoe toh, "Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar," bak babah. Nyang ka beutôi meunyoe bak geutanyoe. Tapi tapeugah han takheun ngon babah, na takheun lam até, nyan susah untuk geutanyoe. Ha, awak droen hom, tapi lôn susah. Lôn susah watée lôn peugah nyan, ka lôn meuratéb lam até, nyan lôn susah. Ha, payah that bak taba la ilaha illallah lam até. Nyang ka nyoe nyang keu bak babah. Ha, jadi kon hana, tapi bagi ureuëng-ureuëng tertentu bisa, ya kan? Tergantung kedekatan gobnyan dengan Allah, tergantung gét até gobnyan dengan Allah, kan? Nah, tapi untuk geutanyoe payah. Ha, ya. Nah, yang lain, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang kami muliakan Abu Faisal, Ketua MPU Aceh. Sesuai dengan penjelasan Abu bunoe, bahwa dalam masyarakat tanyoe le berita hoax. Jadi baik hoax yang lain kita nggak tahu, nyoe khusus masalah vaksin, Abu. Jadi banyak berita hoax tentang vaksin, kamoe perlu penjelasan dari Abu, kiban yang sebenarnya. Karena ada yang bilang vaksin halal dan sebagainya. Jadi atas penjelasan Abu, kami minta terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tentang vaksin. Neukalon ukuran untuk nyoe hoax ngon kon. Kalon. Jameun vaksin rubella, vaksin polio, kana ka jiteupeue status vaksin beunajis, maka nyang jipeugét hoax najis. Nyang tujuan bék tatem vaksin, sabab nyan buet pemerintah. Ka nyan jameun, watée rubella habéh meunajih, peue jak peutamong najih lam tuboh aneuk, nyan dikomporin. Ka saboh. Ka beurlalu. Watée trok vaksin covid, ban-ban nyang pertama dipeuteubiet keu Indonesia nyoe, nyang phon-phon dibloe lé pemerintah nyoe, Sinovac. Sinovac nyan halal dan suci. Kon rot nan ipeumeu'en, ipeumeu'en ata Cina. Nyan tiep program komunis, tiep nyoe, tiep jéh. Jadi hai meuceukat, bah haleue, tabak ata nyan haleue. Nampak sekali tujuan untuk peukacau. Rubella, polio, nyan rot najih. Nyang keunong bui. Hanjeuet pakai. Keunong bui macam-macam. Jak pasoe bui lam tuboh aneuk macam-macam. Watée trok Sinovac nyang suci dan halal, kon dikaji lé masalah haleue ipeugah. Haleue beunajih, ka ipeugah nyan program Cina. Nyan si awak PKI, keuneuk jak poh geutanyoe. 2 thon ukeue akan maté banmandum toh nyang vaksin. Ngon lheueh nyan meunyoe taboh péng logam bak bahô bandum meukumat. Nyan keuh nyan. Nyoe droen nyang ka lheueh vaksin na meukumat péng? Hana. Dan meunyoe tapeugah nyan program PKI nyoe, pakon vaksin nyan kon ata Cina mantong? Dan vaksin nyan persis lagée pabrik sawét bak geutanyoe. Peue pabrik sawét bak geutanyoe? Kon ata pemerintah, ata swasta. Vaksin nyan ata swasta cit, keubeutulan ipeugét lé nanggroe Cina. Kadang-kadang meunyoe taseutôt, bak pabrik nyan na saham-saham ureuëng Islam sinan. Sistem gob kan sistem mita péng. Jadi beuntuk lôn peugah bunoe dipeukeuneuk peukacau kon masalah haleue hareuem Sinovac, tapi masalah nyan ata Cina. Ha, dipeugét digamba Cina keu ka keuneuk kuasai geutanyoe, komunis keu dipoh ureuëng Islam keu. Jadi nampak sekali nyan untuk peukacau. Ha, jadi maka jih meunyoe Sinovac nyan hasil audit MUI pusat, audit nyan, nyoe lam kawan nyoe kadang-kadang ka lheueh na ureuëng geutanyoe nyang jak urus sertifikasi halal bak MPU. Meunyoe hana, droen na useuha neujak urus. Jeuet neujak kalon, kiban cara diaudit ata nyan. Ha, supaya jeuet na iéleumé geutanyoe. Meunyoe dijak audit restoran, audit restoran, dapu geutanyoe nyoe banmandum sinoe nyoe. Teumasok ngon lôn, ingat bèk keu awak droe mantong. Teukeudi dijak audit dapu lôn, han ijok sertifikat halal. Ha? Karena lôn na lôn jak audit restoran. Watée lôn kalon rab siteungoh hana memenuhi syarat bak dapu lôn. Hai cok sertifikat halal. Begitulah ketat audit untuk mendapatkan sertifikat halal. Paling kecil, paling kecil, teukin lheueh dicang-cang bawang, dirhah. Lheueh dirhah icok tisu lom. Nyan bak restoran. Sampôh. Lheueh isampôh ipeuduek keunoe. Hana ipasoe dalam tempat yang tertutup, itu tidak akan diberikan sertifikat halal. Han ijok. Watée lheueh sampôh ka tho, pasoe dalam kotak, tôp. Baru dianggap teukin nyoe memenuhi syarat untuk dipeuteubiet sertifikat halal. Nyang keudit nyan, mana bak dapu tanyoe lagée nyan? Hana dapu lôn, hana dapu awak droen hom. Jadi dit nyan cara diaudit. Diaudit itu turun ke lapangan dia, melihat proses dari A sampai Z. Peugah pengalaman, kamoe di MPU kerjasama ngon awak UNICEF, jak audit vaksin polio tetes. Mantong na almarhum Abu Muslim, na Abu Daud Damdami, mantong almarhum Ayah Leuge. Kamoe jak keudeh u Bio Farma u Bandung. Padit goe jak bak droen, limong goe jak. Tidak semudah lagée geutanyoe peugah watée tajak audit nyan. Awaknyan nyan dimita péng. Bék tapeugah awaknyan teuk nyang perusahaan besar, meu'èh tingkat ureuëng geutanyoe na geupeugét kuéh mangat bak babah ureuëng, han geubuka resep bak gob. Ureuëng tanyoe geupeugét kueh, mangat bak babah ureuëng kueh geuh nyan. Neuciak lakée resep, ék geujok? Han. Di awak Bio Farma nyan pih han. Teken geutanyoe di ateueh dua ôn materai bahwa apapun yang kita lihat tidak kita sampaikan kepada orang. Nyan harus bersumpah. Baru jak ba banmandum dia. Dari A sampai Z. Diba. Butuh jak limong goe. Barulah tasimpulkan lé geutanyoe. Melalui tahapan-tahapan baru jeuet tapeuputus huköm bahwa vaksin polio tetes bersentuhan dengan darah, dengan gapah bui. Kan ipeugét dari gapah bui, bersentuhan dengan gapah bui. Dan na di samak tapi kon ngon tanoh. Ha, na di samak tapi kon ngon tanoh. Ha, dicok pendapat nyang jeuet samak kon ngon tanoh. Ha, tapeugah huköm lagée nyan. Jadi habéh energi tajak trok u lapangan. Jadi nyoe meunan cit terhadap vaksin Sinovac. Beudôh tim audit MPU jak u Cina. Trok keudeh karena watée nyan teungoh brat that covid di Cina, 15 uroe awaknyan payah éh di hotel lé trok keudeh. Hana jak keureuja ilée. Isolasi mandiri lé 15 uroe, watée nyan kan 15 uroe. 15 uroe. Lheueh nyan baru treun u lapangan, jak kalon bak pabrik Sinovac. Dari A sampai Z, dari satu persatu item, kiban cara diproses, banmandum. Maka dari hasil nyan dikalon lah, tidak ada sedikit pun unsur yang bersentuhan dengan najis. Tidak ada sedikit pun penggunaan unsur-unsur manusia. Maka difatwakan hukum suci dan halal untuk tapakai. Nah, ini tentang Sinovac. Jadi kon mudah. Yang lain juga diaudit. Yang haleue dipeugah haleue, yang bernajih dipeugah najih. Kiban netral kalon. Tapi ci ban phon dipeuteubiet sertifikat halal Sinovac. Nyan MUI nyan sek ka jeuet keu MUI pemerintah. Sek ka le ijok péng. Nyan haba geutanyoe. Ta-eu tan, tapeue tan. Sang-sang asai ka toe ngon pemerintah ijok péng ju bagah-bagah. Pane na ijok péng? Meunurot maséng-maséng tingkat. Beuneuteupeu. Nyoe awak droen hai meunurot geutanyoe level. Na level tokoh, teungku, level kecamatan. Neuci droen toe ngon camat, toe ngon kapolsek, toe ngon danramil. Peue droen jok ié keu awaknyan, peue awaknyan jok ié keu droen? Soe jok? Geutanyoe jok ié. Sigoe-goe geubayeue lé awaknyan. Lheueh nyan watée neuwoe na tom geujok ongkoh moto Pak Camat? Hana tu. Nyan tingkat kecamatan. Peuék lom tingkat kabupaten. Teungku-teungku nyang level jih toe ngon bupati, toe ngon wakil bupati, ngon kapolres, ngon dandim, ngon ketua DPRA. Ci tanyong bak teungku nyan. Na, nyoe pat Abu ongkoh moto watée neuwoe. Ci tanyong, hana. Leubeh-leubeh jinoe, bacut ijok péng payah teken. Hana nyan isu nyang berkembang nyan. Watée teungku geujak meurumpok ngon bupati ijok péng watée geuwoe. Hana, Teungku. Lôn abéh lôn ikuti ureuëng ba silop Abu. Gak ada tu. Meunyoe taundang watée maulid nyan le ureuëng gasien jok seudeukah ngon bupati. Jitéh nyoe peukot. Meunyoe na neupeugét maulid bak dayah, neukheun bak abu dayah, "Abu, nyoe watée lheueh geuwoe bupati enteuk, lôn keuneuk kalon amplop gobnyan boh." Jitanyong, "Jeuet peu han?" 200 ijok. Hana peue neupeugah kon, hai lôn pimpinan dayah. 200 ijok. Tapike nyoe ngon moto gobnyan peutamong u dalam, jok teumpat nyang beugét, 200. Ijok seudeukah. Hadi kon nyan hana Teungku nyan. Lôn 15 thon ka lôn meu'en di propinsi nyan. Insya Allah 15 thon. Meunyoe jinoe nyoe lôn keuneuk telepon Pangdam, jeuet insya Allah. Lôn keuneuk telepon Kapolda, jeuet insya Allah. Tapi hantom lôn teurimong lom péng 500 ribée. Peue neupeugah rontok? Ngon Nopha, lôn inoe teungoh sakét, lôn telepon, geucok telepon, insya Allah. Tapi lôn peugah lam peurtemuan nyoe, hana nyang geujok péng, nampak Abu péng droe teunuwoe, na hana. Ngon na ié tée rumoh. Di bék na peugah nyan asai ka toe jak jok péng keu geutanyoe. Ilôn ka hék u keumeuto hana. Nyang geujeuet kon, Dak ka lôn ikot, lôn ikot Abu Tumin, lôn ikot Abu Kuta, tukang ba silop. Hana. Ya, peugah sejarah mantong almarhum Abu Panton. Nyoe di luwa nyan bacut. Nyoe supaya jeuet keu pelajaran bagi awak droe. Na Abu Panton, jak ramé-ramé kamoe. Walid Nu na, Abu Mudi na, jak peugah na bah di Aceh geutanyoe. Watée nyan pasukan geutanyoe brok that akai. Jak ba teuk, jak teuk lôn, jak peugah bak Pak Abdullah Putéh. Nyan, meugah ceurita. Pak Abdullah Putéh ka na ureuëng meuaceh lah bacut. Watée geuwoe geujok péng. Na saboh amplop. Kamoe jak na meutujoh mu. Saboh amplop. Nyang geujok soe? Keu Abu mantong. Keu Abu Panton. Komandan kamoe. Jok almarhum, Allahumma ghfir lahu. Lam woe lam moto, Walid Nu kan cabak babah. Walid Nu. Abu. Nyoe kamoe walad-walad nyoe hana geujok amplop lé Pak Gubernur. Tapi nyang geujok mah keu walad, keu Walid mantong. Kamoe walad-walad hana. Toh cikalon. Geujok tah-tah di Abu. Nampak cikalon. Buka keudroe. Watée lôn buka, kana geujok tah di Abu bak lôn, lôn buka tu. 2,5 juta. Nyang keu nyan, keu Abu Panton. Jok 2,5 juta. Dari Panton geujak keudeh u Banda Aceh, geujak peugah keumaslahatan umat, tapi seudeukah nyang seucara pribadi 2,5 juta. Nyang keudit-dit nyan meunyoe na geujok seudeukah. Taundang bak Maulid 200. Jadi hana nyan. Jadi meunurot level nyan neukalon ju maséng-maséng. Meunyoe teukeudi camat droen, Danramil droen, Kapolsek droen, na geujok seudeukah watée droen meureumpok bak geup nyan rapat bak kantô camat, nyang pat péng 300, 300 sapo. Nyan berarti tingkat kabupaten pih na cit. Ha, tingkat kabupaten pih na cit. Nyan tingkat provinsi pih na cit. Tapi meunyoe tingkat kecamatan hana, tingkat kabupaten tan, tingkat provinsi pih hana. Nyan meuteupeue. Meunyoe han patéh neujak sajan lôn sigoe. Neujak kalon. Nyoe Abu lôn keuneuk jak sajan droen. Wak kalon sigoe. Na, hana. Sami'na wa ata'na. Meunyoe na taboh ban peukeumiyueb moto droe dak keunong tawoe. Ya hana, hana. Jadi kon nyan, meunan pike jih-jih that. Ha, itulah, tapi geutanyoe kon nyan, nyoe kon hanya lôn peugah mantong, supaya awak geutanyoe bék suudzon. Ha, bék brok até. Nyan mantong. Sabab ata nyan hana. Hana. Na ureuëng beuet bak lôn. Watée Maulid bak lôn, lôn undang geuh nyan. Droen tugaih duek bak sampéng lôn. Pakon lôn undang geuh nyan? Karena di tingkat kecamatan, geuh nyan ureuëng le that haba. Le that haba geuh nyan. Pép-pép ju haba. Maulid bak lôn, lôn undang, droen duek bak sampéng lôn. Jeuet Abu? Jeuet duek. Trok Kapolres. Ka geujok seudeukah. Lôn jok ju bak geuh nyan. Ha, cok. Geuwoe pat ci buka. 200. Trok ketua DPRK Aceh Rayeuk. Lôn jok bak geuh nyan. 200. Ha, nyang keudit nyan. Hana leubeh. 200. Amdeh bupati. Ijak bak lôn ka beuna 500. 200. Jadi nyang keu hana, hana leubeh that-that. Maka nyan meunyoe bak lôn, meunyoe bak lôn, hana that lôn peumulia ureuëng nyan. Biasa mantong. Biasa mantong. Neujak ju neuduek ju keunan papat keunan, pajoh ju khanduri keunan. Hana that lôn peumulia. Sabab hana leubeh pun tapeumulia. Nyang le jok soe? Ureuëng tuha, ureuëng gasien, baroe seupôt, uroe singoh Maulid, dua uroe teuk ka trok geuwéng gari seupôt. Geuba boh panah saboh umpang, geuba breueh 10 aré, nyan nyang le jok seudeukah. Dan nyan beutôi beuneupatéh. Beuneupatéh nyan, beutôi. Kon, bék neupike ata ka moto rayeuk ka le that seudeukah. Hana, hék mantong tapeutimang. Jadi bék na eu watée na khanduri, le that moto jak, pane na, awak le teumajoh mantong kan. Ha, nyang meuseudeukah tan keu geutanyoe. Jadi lôn karena pimpinan pesantren pih nyoe, lôn meungon ngon pemerintah pih nyoe. Tapi kon karena nyan hana sapeue-sapeue na pih nyang peureulée lôn keuneuk peugah kan. Tapi geutanyoe tetap karena ingin tameungon nyan untuk kebaikan. Jadi nyang lôn peugah nyoe kon kana brok peumimpin, kon. Kon kana brok peumimpin, bukan kana, tapi bék neuduga lé droen, lé Faisal siat-at toe ngon peujabat propinsi nyan sang sigoe geuwoe 10 juta, nyan bék na kira. Nyan hana, meunyoe na lumba péng droe tu na ngon leumbôh minyeuk moto. Meunyoe hana, hana. Ha, meugat mantong. Dak, assalamualaikum, pah, pajoh. Bu nyang na sinan dak pajoh. Biasa mantong. Cit lheueh nyan, lôn lakée idhin jak woe, ka jeuet ikheun. Nak woe ju keudeh. Ha, jadi hana. Jadi nyoe alam kan, alam bak taudeb. Mungkin nyoe mantong leubeh kureueng lakée meu'ah, ha, kan. Tijeuet tasilaturahim keumbali, awak droen meunyoe na peureulée neukeuneuk tanyong-tanyong barang gapeue bak lôn teuntang donya nyoe, insya Allah akan lôn jaweueb, neucatat nomor WA. Ha, hana peue-peue. Ha, 082275751234. Ha, 082275751234. Ha, watée neu-eu muka lôn bak koran, neutelepon laju. Neutanyong, "Nyan Abu padit ijok péng droen nyang bacut?" Muka droen bak koran. Neukalon bak TV kan siat, neukalon bak TV. Bak TV siat na. Metro na, TVRI na, insya Allah siat na. Mapakon awaknyan galak dipasoe lôn beuneuteupeu? Gara-gara lôn jeuet diundang hana péng. Nyan bék neupike droen bak TVRI nyan sigoe tampil sang padit droen. Bak TVRI nyan. Neupike droen nyan sigoe tampil bak TVRI nyan sang-sang ka 5 juta. 275. Meunyoe bak Metro, bajée ijok saboh. Bajée Metro nyan. Dewa ijok pat bajée Abu saboh. Hana péng nyan. Jadi bék nak peugah nyan, hana péng, lôn ka habéh lôn wot-wot nyan. Tapi watée neu-eu dak Abu Faisal jih, ka bak koran Serambi dikeue ka. Nyan sang 3 juta. I telepon mantong Abu meunoe, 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 meunan tapeugah laju meunan. Jadi nyang keu nyan hana ijok péng nyan. Ha, jadi bék meunyoe péng nyoe hana tu. Lôn ka hék lôn. Ha, tabaca khutubah di Masjid Raya Baiturrahman. Nyan meunyoe droen hana neuteupeue meunurot neukira Masjid Raya Baiturrahman padit sigoe baca khutubah meunurot droen. Ci peugah aju lah sigoe, padit. Nyang layak meunurot droen padit. 2 juta ka nyoe? Hana leubeh 500. Hana leubeh 500. Ha, tapi ka hana teupeue droen. Hebat that. Pakon jeuet ka hana ijok péng nyan? Lôn tanyong teuk bak awak TV. Hai pakon teuma dit-dit that ka jok péng di kah ka awak kamoe? Ipeugah teuk, "Hai Abu, nyan kamoe meupeuék droen bak koran, meupeuék droen bak TV nyan promosi keu droen. Andai kata calon gubernur meupromosi 30 juta payah ibayeue keu kamoe. Tapi droen hana payah neubayeue, maka droen terima kasih keu kamoe," nyan ipeugah. Jadi kon geutanyoe lakée terima kasih keu jih. Kon jih lakée terima kasih keu geutanyoe, geutanyoe lakée terima kasih keu jih. Karena ipeugah cukup meuhai nyan peutampil geutanyoe bak TV nyan. Nyang keu rot nan, meunan cit Meuseujid Raya. Tanyong bak, pakon han neujok seudeukah, Pak? Hai proh meusijuta keu ureuëng baca khutubah. Tingkat teuundang droen mantong Abu rayeuk tuwah, baik. Karena untuk ék ateueh mimbar Meuseujid Raya nyan meusoe-soe ureuëng. Ha, kon mangat, tasaréng ureuëng ban saboh Aceh nyoe. Maka adak hana seudeukah item ék lé ureuëng. Nyang keu nyan rot na, rot na icikak geutanyoe. Jadi hana péng nyang peureulée keuneuk peugah, bék na duga-duga kon-kon. Anjeuk ngu nyan. Mungkin demikian, leubeh kureueng lakée meu'ah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, alhamdulillah, poin sampaikan ka sejam setengah pengajian bersama geutanyoe. Alhamdulillah, takdir Allah, Abu ka sa ka trok keunoe dan uroe kon nyang na mumet-met lam jantong teuh, na viral tentang Abu neupeugah tentang masalah vaksin-vaksin nyoe na haleue, bahkan na ureuëng nyang viralkan bahwa nyan Abu kan pajoh péng bak Cina, bak MUI, macam-macam kan. Itu adalah kan jaweueb keudroe bahwa nyan itu tidak ada. Dan tentang masalah vaksin, lagée vaksin polio, uroe jih mantong almarhum Abu Palu Gading, Abu Profesor, kamoe teumasok meunyoe Aceh Teumu, teumasok lôn nyang jak u Bio Farma, jak peugah penelitian tentang masalah vaksin. Ha, meunan cit lagée Abu sampaikan tentang vaksin yang beredar lawét nyoe, vaksin-vaksin, apakah Sinovac dan lain-lain, oleh ulama-ulama di Indonesia, khususnya Aceh, han geubiarkan rakyat menerima sesuatu yang haram. Itu tidak. Nyan pasti. Dan ureuëng nyoe bahkan geuteurimong cacian-cacian daripada masyarakat terhadap apa yang geusampaikan. Uroe nyoe neukalon, lôn tuan mantong, meunyoe kalon baliho bupati ngon wakil ipinah ipeuduek ata lôn teuntang yue vaksin, Abu. Nah, untuk Aceh Timu, lôn nyang paleng rayeuk gamba hinan. Mungkin péng meuseubeh hana ijok, ijak u dayah jak wawancara, ha, ipeuduek jih hinan, nyan sang kana péng 10 miliar. Hana. Pane na, lé peugah haba, tapi ié nyoe jak woe ju, ka abéh, ipeuék ju foto. Masa woe Aceh Timu na foto lôn, anggota MPU Aceh Timu nyang yue vaksin kepada masyarakat. Meunan cit di kota-kota provinsi, Abu Tumin, Abu Kuta, Abu Narungan, Walid Nu, nyan sebagai ureuëng nyang dipampang lé pemerintah sebagai ureuëng nyang yue vaksin keu masyarakat. Jadi ka teujawab malam nyoe, alhamdulillah. Meunyoe taneuk undang mungkin na ék taundang hana watée, tapi alhamdulillah Allah ka neubri watée keu Abu, bunoe neupakat pajoh bulong leuho, rupanya lôn pakat seumeubeuet malam Abu. Alhamdulillah. Inoe mantong mudah-mudahan manfaat. Nyoe tabaca doa bacut. Semoga peue nyang ka tabeuet malam nyoe beujeuet keu pelajaran kepada tanyoe, beu taamalkan. Doa bak Abu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجدنا ولجدتنا ولأستاذنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم زدنا علما وفهما وألحقنا بالصالحين واهدنا إلى صراط مستقيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.